Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Liuz nor ih hnoi mbuo gorngv taux deix gunv jienv ganh nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc mbuo mienh muoz-doic, yie yaac aqc, yie hnamv daaih yie yaac aqc, mbuo mouz dauh mienh aqc nyei gunv ganh nyei hnyouv mv diuc jauv naaiv, mbuo yaac haih gorngv nyei, meih yaac haih gorngv, yie yaac haih gorngv, mv baac se gaengh action, mbuo zoux nyei jauv naaic aqc taux bun mbuo nyungc. Se hnangv haaix yaac baac, mbuo mangc deix Ging-Sou se gorngv, gorngv zuotc yie ni zuotc haaix dauh nyei act se maiv jienv, mv baac mbuo zuotc Ging-Sou fai Tin-Hungh fai Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv naaiv benx jienv nyei, mbuo gunv jienv ganh. Maaih ziangh hoc mbuo gunv maiv jienv mbuo ganh ndongc haaix yaac nyei henh nyei ziangh hoc mbuo haiz jangx gunv duqv nyei, mv baac yietv taux norm ziangh hoc taux daaih nor mbuo haiz aqc deix. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou oc, naaiv se maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv hlo daaih zoux leiz-baaix mbuo haiz ninh zunh doz nyei mienh ninh daaih zuqc zunh, fai haaix dauh zuqc zunh hnangv mbuo hnoi nor tiv haiz gatv gorngv zunh doz nyei waac, mbuo gorngv naaic ninh daaih zuqc zunh doz, fai haaix dauh daaih zinh hnoi daaih zuqc zunh. Mbuo se da'naaiv se norm leiz-fingx se maiv nangc zeiz hnangv naaic oc, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo daaih se mbuo muangx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, jangx zuqc mbuo hnoi nor tiv gatv gorngv taux nyei lorh nzox nyei jauv. Se dongh mv deix jauv naaiv, yie mv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh jangx duqv mv deix Ging-Sou longx nyei. Se laengz zingh camv, mbuo mangc deix dongh mv deix Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou mbuo buatc Baulo fiev bun Ko^lin^to nyei jiu-baang. Ninh gorngv taux sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv oix zuqc gunv jienv ganh nyei sienx fim, maiv dungx bun ndortv. Hnangv ih zanc nor maaih ziangh hoc mbuo haih haih ndortv mbuo nyei sienx fim nyei mienh muoz-doic. Dongh wuov mbuo mingh buangh mienh zoux nyei ziangh hoc naaic, mbuo buangh mienh zoux nyei sic naaic maaih ziangh hoc, o, yie ganh nor yie tov gorngv taux yie ganh nyei nyungc zeiv, mbuo buatc yiem Ging-Sou naaiv hnangv nor. Maaih ziangh hoc nor mbuo mingh nor party nyei dorngx fai mingh haaix norm dorngx fai haaix nyungc fai naaic, maaih ziangh hoc naaic muonh nyei ziangh hoc naaic mbuo haih gunv jangx gunv duqv mbuo ganh naaic norm ziangh hoc haih ndortv. Hnangv ih zanc nor mbuo doqc mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv liuz mbuo daaih manc-manc mangc oc. Yiem 25 wuov yiemc ninh gorngv, ndouv saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv jienv ganh, hoqc ganh nyei sin henv. Ninh gorngv weic duqv norm ningv, ninh gorngv ningv yaac haih waaic nyei, mv baac yie mbuo zoux nyei weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Baulo ninh gorngv mbuox Ko^lin^to, mbuo zuqc mangc gaax baamh gen mienh zoux nyei sic, daaih longc duqv nyei, daaih longc yiem mbuo jiu-baang yaac duqv nyei. Mbuo buatc maiv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo ndouv saaix naaic, ninh mbuo ndongc haaix kouv yaac baac ninh mbuo zuqc gunv jienv ninh mbuo ganh aac. Oix zuqc gunv jienv maaih leiz bun leiz gunv jienv ninh mbuo ganh maiv dungx dorngc naaic, dongh naaic ndouv saaix nyei leiz naaic, oix zuqc gunv jienv. Aeqv, liuz corc oix zuqc gunv jienv ganh, bun ninh henv, bun ninh tiux duqv zuqc, ninh ndouv saaix jauv saaix duqv horpc. Aeqv, cingx daaih duqv norm ningv, norm ningv duqv haih huv haih waaic nyei. Mv baac mbuo buatc oix zuqc gunv duqv ndongc naaic nyei longx naaiv. Ninh gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang naaiv, mbuo gunv mbuo ganh duqv norm ningv naaiv maiv haih waaic nyungc, mbuo oix zuqc gunv duqv ganh ndongc haaix longx nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac yaac haih yie ganh yietc dauh. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac mv jangx gunv mbuo ganh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux sic yaac mv jangx gunv mbuo ganh. Sueih eix zoux, sueih eix gorngv, haih ziqc zuiz mienh muoz doic, ziqc zuiz jiu-baang doic maaih nyei. Janx-Laauv waac gorngv สารภาพ duqv nyei nyungc. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh zuqc gunv jienv ganh. Dongh norm ziangh hoc mbuo gunv nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv buangh haaix nyungc nyei ziangh hoc, mouz dauh haih gunv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yietv buangh nyei ziangh hoc, mbuo aqc duqv oc, aqc duqv gunv nyei. Liuz mbuo mangc yiemc gorngv taux mv deix se hungh heic nyei bieqc hnyouv, mv baac mbuo mangc gaax nduov Gong-Zoh sou 24 zaang 25 yiemc. Liuz mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Baulo gorngv mbuox zoux horpc nyei jauv gunv duqv ganh yaac gorngv taux oix daaih nyei, ninh hnangv nor ninh gorngv, gorngv taux oix daaih nyei siemv zuiz. Hnoi ninh gorngv, Filipv gorngv gamh nziex haic mbuox Baulo, mbuox naaiv gaux aqv. Ih zanc meih gunv mingh aqv. Haaix zanc maaih qangx yiem daaih mbuox meih aengx daaih. Mbuo hiuv duqv Filipv naaic, Filipv naaic hnangv haaix nor nyungc. Filipv ninh dorngc jienv leiz nyei, ninh zoux maiv horpc nyei jauv, ninh dorngc jienv ninh naaic maaih hienx nyei leiz gunv jienv ninh. Liuz nor, ninh mbuo zorqv Baulo wuonx jienv, zorqv Baulo wuonx jienv nyei ziangh hoc nor, ninh haaix zanc yaac mingh dorh Baulo cuotv daaih taux ninh nziaauc gorngv waac laaic duqv Baulo oix nzuiz deix baav nyaanh hmuangx ninh, haih bun ninh duqv deix baav nyaanh. Liuz dorh Baulo cuotv daaih, Baulo kungx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv. Baulo gorngv taux meih oix zuqc zoux horpc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem. Meih mv zeiz weic aapv eix yiem. Weic zuqc Filipv hnangv nor ninh mingh nzaeng zuqc ninh nyei youz nyei auv. Liuz nor, hnangv nor nor, Baulo hiuv duqv mv deix jauv longx haic. Baulo cingx mbuox ninh, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc zoux horpc. Mbuo mv zeiz la'guaih ei aapv eix zoux. Liuz nor, gorngv lauh aqv, mv baac Baulo maiv nzuiz nyaanh ninh. Ninh laaic duqv gorngv lauh, Baulo nzuiz jienv nyaanh ninh nor, ninh bungx Baulo cuotv. Mv baac Baulo ninh maiv hnamv taux cuotv loh fai bieqc loh. Baulo hnamv taux bieqc loh se ninh weic Tin-Hungh. Cuotv loh yaac weic Tin-Hungh. Tin-Hungh mv bun ninh cuotv, ninh yaac maiv cuotv. Liuz hnangv nor ninh cingx, Baulo yaac maiv laengz nzuiz nyaanh ninh, cingx gorngv taux zoux horpc oix zuqc gunv jienv ganh nyei hnyouv. Gorngv liuz ninh gorngv haiz gamh nziex nyei, haiz Baulo gorngv taux mbuo zuqc gunv jienv ganh zoux horpc, taux mbuo nyei sienx fim dongh mbuo horpc zuqc hiuv duqv nyei, weic zuqc Filipv hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei nyungc. Liuz ninh gorngv mbuox Baulo, ninh weic zuqc ninh haiz gamh nziex nyei siemv zuiz. Baulo gorngv siemv zuiz nyei jien taux wuov norm ziangh hoc mbuo gengh gamh nziex haic. Ninh mbuox Baulo mbuox naaiv gaux aqv. Ninh hiuv duqv Baulo maaih cong-mengh longx nyei gorngv taux zoux horpc nyei jauv, siemv zuiz nyei jauv maaih camv haic. Ninh hiuv duqv gorngv ninh ganh dorngc nyei jauv dongh haaix, hiuv duqv gorngv ninh ganh gunv duqv ninh ganh nyei jauv maaih mbu'ziex nyungc, jiex daaih nyei jauv maaih ndongc haaix camv. Baulo nor gorngv camv mbuox naaiv nor, ninh gorngv gaux, Baulo aac, mbuox naaiv gaux, meih qiemx zuqc nzuonx nyei fai bieqc loh fai meih mingh meih nyei dorngx meih mingh duqv. Diev nzunc yie maaih qangx daaih maaih maanc aengx mbuox meih daaih aengx gorngv deix bun yie muangx hnangv. Mv nzunc naaiv gaux aqv. Mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, fingx zoux horpc nyei jauv naaiv mbuo yaac mv nangc oix muangx. Mienh kuinx mbuo nyei jauv mbuo yaac mv nangc oix muangx. Mienh mbuox mbuo dongh mbuo dorngc nyei jauv, mienh gorngv mbuo yaac mv nangc oix zipv. Hnangv nor jienv nyei dongh mv deix jauv naaiv, Baulo se gorngv mbuox Filipv, meih zoux zungx yiem naaiv oc. Meih zoux hnangv gorngv governor yiem naaiv, gunv norm Ko^lin^to nyei deic-bung. Mv baac meih nyei jauv maiv horpc. Taux meih maanc siemv zuiz wuov hnoi, meih oix zuqc ndaam-dorng dongh meih zoux nyei jauv. Baulo mbuox taux Filipv hnangv nor. Liuz ninh se gorngv, O gaux, mbuox naaiv gaux, yie haiz gamh nziex nyei nyungc gorngv taux siemv zuiz nyei jauv. Liuz mv baac ninh yaac mv goiv. Ninh gorngv mbuox Baulo, Meih gunv mi'aqv. Hnangv nor hnangv. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc hnangv nor, mbuo mouz dauh hnangv nor, mbuo zoux mv horpc nyei jauv meih yaac hiuv, yie yaac hiuv, ganh yaac hiuv duqv gorngv mbuo zoux mv horpc nyei jauv nyei. Mv baac se gorngv maiv maaih haaix dauh gorngv taux mbuo zoux mv horpc nyei jauv nor, mbuo haiz baengh orn nyei nyungc. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh daaih gorngv taux, O, meih zoux nyei jauv naaiv mv horpc, wuov mv horpc nor, mbuo haiz mv baengh orn hnyouv aqv. Mv baengh orn nyei hnyouv daaih nor, mbuo haiz dingc jienv mbuo ganh maaih zuiz aqv. Norm ziangh hoc nor, mbuo haiz oix zuqc haiz sekv-sekv nyei yiem gauh longx jiex wuov nyungc. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix ninh gorngv Baulo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun taux Filipv mbuo i hmuangv, weic zuqc ninh nyei auv yaac daaih. Ninh nyei auv yaac hiuv duqv nyei, gorngv horpc fai maiv horpc nyei jauv naaic, ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Maiv duqv ninh auv longc beqv Filipv nzuonx fai mbuo yaac mv hiuv oc. Liuz nor mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv, Tin-Hungh nyei jauv oc, maiv gunv meih mbuo zoux hlo ndongc haaix mv baac oix zuqc zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, meih zoux zungx yiem naaiv, meih zoux governor yiem naaiv Ko^lin^to Mungv. Naaiv norm mungv meih zoux hlo jiex, meih zoux governor mv baac maaih dauh Ziouv gauh hlo jiex, dongh Tin-Hungh wuov dauh. Meih mv zoux horpc ninh, ih zanc meih zoux horpc meih ganh hnyouv, taux wuov zanc meih zuqc buangh nyei jauv. Baulo nor gorngv bun ninh muangx, ninh haiz gamh nziex nyei hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih dauh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo buatc maaih ziex dauh zoux jien zoux fouv nyei mienh oc, maaih ziex dauh mienh guai mienh, maaih ziex dauh mienh benx mienh yiem naaiv. Mv baac ih zanc yiem naaiv baamh gen nor, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo guai, mbuo maaih cong-mengh, maaih zinh nyaanh, mbuo haih hingh jiex baamh gen nyei. Mbuo haih longc nyaanh maaiz duqv mbuo nyei zuiz guangc nyei. Mbuo haih longc nyaanh hingh duqv ziex nyungc nyei. Mv baac taux siemv zuiz nyei ziangh hoc naaic, deix zinh nyaanh tengx mv duqv mbuo. Oix zuqc mbuo ganh zoux horpc nyei jauv haih tengx duqv mbuo hnangv. Hnangv nor se gorngv mbuo Yesu mienh, Ziouv Yesu haaix zanc yaac gorngv njaaux mbuo, heuc mbuo zoux horpc, heuc mbuo zoux horpc. Naaiv se Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo, gorngv heuc mbuo zoux horpc nyei jauv. Weic zuqc zoux horpc nyei jauv se gamh nziex taux nqa'haav hingv mbuo buangh nyei sic, siemv zuiz nyei jauv dongh naaiv. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac weic nqa'haav hingv mbuo haih duqv longx, mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo dongh deix Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz hemx mbuo, mv baac kuinx mbuo, mv baac mbuox mbuo hiuv duqv zoux horpc nyei jauv hnangv haaix nor. Nqa'haav hingv mbuo buangh nyei jauv mbuo maiv zuqc gamh nziex, yaac maiv zuqc faix hnyouv taux haaix nyungc gamh nziex nyei jauv fai nzauh nyei sic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yiemc, mbuo aengx mangc yiemc wuov Bide Sou oc. Mangc gaax Bide hnangv haaix nor gorngv. Mbuo buatc da'nyeic zaang, wuov da'nyeic Bide da'yietv zaang, mbuo buatc da'luoqc yiemc. Mbuo buatc Bide yaac gorngv taux da'luoqc yiemc nyei jauv. Ninh gorngv, hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Ninh gorngv, haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev, maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv maaih mbuo gunv duqv ganh nyei jauv mv baac mbuo buatc Bide gorngv duqv jauv camv nyei, meih hiuv mv kang mv baac zuqc maaih kang, meih hiuv mv kang maaih kang. Haih gunv duqv ganh se oix zuqc maaih noic. Ninh gorngv taux zuqc maaih noic. Mbuo zuqc maaih noic. Gunv duqv mbuo ganh nyei jauv yaac mbuo zuqc jaa jienv maaih deix naaiv mbuo koqv jiez gorn tov zuiz oc. Yie hnangv nor gorngv, tov mbuo nyei Ziouv Yesu bun mbuo mengh baeqc. Jiez gorn mbuo koqv sienx jienv Tin-Hungh, mbuo haiz mienh gorngv taux gorngv zunh doz mienh gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv horpc zuqc zoux zaqc. Nor mbuo jangx jienv joux waac yiem mbuo maengc, mbuo haaix zanc yaac gunv jienv aqv gorngv, o, mbuo mv zoux zaqc, mbuo mv horpc zuqc zoux zaqc. Mbuo haiz joux waac mbuo yaac gunv jienv. Se gorngv mbuo buatc nyaanh zingh laanh ni, haaix dauh nyei ndortv norm dorngx ni, mbuo yaac haih nzauz daaih bun mienh. Naaiv se gunv jienv meih ganh aqv. Meih bun norm Ziouv Yesu nyei waac yiem jienv meih maengc. Liuz mbuo aengx haiz taux mienh gorngv zunh doz gorngv mbuo Yesu mienh maiv horpc daix mienh. Mbuo yaac mv haih daix mienh oc, mbuo yaac korv-lienh mienh hnangv. Liuz ziouc bun mv deix jauv gunv jienv mbuo. Mbuo haiz Yesu mienh zunh doz gorngv zuqc laanh korv-lienh laanh, mbuo yaac za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei. Wuov nyungc mbuo yaac duqv norm leiz gunv jienv mbuo. Liuz nor mbuo gorngv oix zuqc tengx mienh, haiz mienh zunh doz gorngv oix zuqc tengx mienh, mbuo Yesu mienh yaac tengx mienh. Liuz mbuo haiz haaix dauh maaih hnyouv tengx mienh dongh norm naaiv joux waac ziouc gunv jienv mbuo. Hnangv nor gunv jienv liuz, mbuo naaiv gaengh gaux. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, o, yie yaac hnamv mienh nyei, yie yaac tengx mienh, yie yaac dorh mienh, maaih ziex nyungc longx. Mbuo hnamv daaih mbuo naaiv gaux, mv gaengh gaux. Ninh gorngv mbuo zuqc jaa jienv mingh, jaa jienv mingh bun ninh longx jienv mingh, gunv duqv ganh nyei jauv camv jienv mingh, nqa'haav hingv benx longx jienv mingh. Liuz nzunc nor mbuo hnangv nor ninh gorngv, wuov nzunc nor mbuo benx dunh yunh aqv. Ninh gorngv, mbuo gorngv taux dunh yunh norm jauv, mv joux waac ninh gorngv perfect. Mbuo benx perfect nor lorz taux nqa'haav hingv mbuo maiv zuqc gamh nziex nyungc. Mv gamh nziex taux Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo duqv dunh yunh nyei leiz yiem jienv mbuo. Mbuo ganh hnangv dunh yunh, mienh muoz-doic aac. Mbuo ganh hnangv dunh yunh, mv baac haih dunh yunh weic haaix nyungc? Haih dunh yunh se weic mbuo bangc taux Ziouv Yesu nyei waac dorh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx. Mbuo cingx daaih haih benx dunh yunh nyei mienh hnangv. Maaih deix ziangh hoc, zinh ndaangc yie gorngv taux yie ganh. Zinh ndaangc yie ganh yie hnamv hnangv nor, yie mv hiuv duqv Yesu, hiuv nyei mv baac yie maiv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc. Yie buatc maaih dauh mienh, ninh mbuo zorqv dauh douz-taamh daaih, ninh mbuo dorh mingh maaic yiem naaiv yie mbuo laangz naaic, yiem wuov jiex lomc zorqv cuotv daaih. Ninh mbuo dorh douz-taamh mingh maaic nyei ziangh hoc, ninh mbuo ndoh jienv douz-taamh nyei jaang aengx caux dueiv ndoh jienv. Buatc ngau ngau nyei, yie buatc kouv kouv gorngv fungc aqv, douz-taamh naaic. Yie gorngv naaic daic meih saah? Ninh gorngv nangh mi'aqv. Yie gorngv naaic gaax ninh mbuo maaic mbu'ziex, ninh gorngv maaih 20 mbaatv zeiv hnangv, yietc dauh douz-taamh 20 mbaatv hnangv. Liuz, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie haiz longc mbuo douz-taamh nyei, mv baac yie mv maaih nyaanh buoqc mbuo naaic. Ninh gorngv, mv maaih yaac mv benx, nyungc mbuo maaih mbu'ziex. Yie maaih 15 mbaatv hnangv. Ninh gorngv duqv nyei, 15 mbaatv. Yie zorqv bun ninh mingh. Jaiv norm douz-taamh, dauh douz-taamh bungx faaux haav ndiangx. Naaiv yie zoux haaix nyungc hnangv nor zoux? Yie mv hnamv gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox yie hnangv nor zoux. Mv baac yie hnamv gorngv naaiv yie zoux longx nyei sic. Naaiv yie zoux longx nyei sic, hnamv daaih nqa'haav hiuv yie duqv longx weic yie bungx dauh douz-taamh. Mbuo hnamv daaih haih benx duqv nyei fai? Mv baac mbuo bungx dauh douz-taamh maiv haih duqv longx haaix nyungc bun mbuo. Mv baac haih duqv longx se weic mbuo sienx Yesu hnangv, mienh muoz-doic aac. Weic mbuo sienx Yesu haih duqv longx aqv. Mv gunv meih mv bungx douz-taamh fai meih mv bungx haaix nyungc, mv baac meih sienx Yesu, dongh meih zoux maiv duqv yunh nyei jauv, Yesu tengx meih mbenc benx dunh yunh nyei mienh. Gunv meih zoux haaix nyungc orqv jiex daaih nyei jauv, Yesu tengx meih mbenc sung mi'aqv. Taux zanc meih duqv baengh orn nyei, duqv orn-lorqc nyei, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv mbuo sienx Yesu nyei eix leiz se hnangv nor, mienh muoz-doic. Ninh gorngv gunv jienv ganh nyei jauv mv baac oix zuqc longc noic. Ninh gorngv mbuo haih gunv duqv ganh naaiv deix jauv naaiv gengh longc noic nyei, mienh muoz-doic. Maaih ziex nzunc ziex nzunc mbuo haih piatv mv jiex, mv baac oix zuqc longc noic nyei. Ninh gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc gunv jienv ganh nyei maengc. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc faix-faix nyei jauv, faix-faix nyei jauv yiem mbuo biauv zong. Dongh mv deix jauv naaiv, hnangv Ziouv Yesu gorngv, se gorngv faix-fiuv sic mbuo zungv hnyouv mv zingx nor, hlo mbuo gauh maiv zingx aqv. Se gorngv faix-fiuv nyei sic yiem mbuo biauv zong maaih nzaeng nzuih nzaeng jaax nzaeng ziex nyungc nyei jauv, dongh mv deix mbuo zungv gunv duqv nor, maaih ziex nyungc jauv mbuo gauh aqc duqv gunv. Mbuo seix gunv yiem mbuo biauv zong ndaangc liuz nor, cingx daaih haih cuotv taux ga'nyiec. Hnangv nor se gorngv jienv nyei mbuo bun mv deix waac gan dorh jienv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc dongh mv deix se benx gunv jienv ganh. Mbuo buatc da'nyeic joux waac oc, mienh muoz-doic. Da'nyeic joux waac ninh gorngv zoux nyungc zeiv nyei jauv oc, laanh mienh gunv haih zoux nyei. Gorngv taux zoux nyungc zeiv nyei jauv, da'yietv joux mbuo buatc gunv jienv ganh, da'nyeic joux zoux nyungc zeiv nyei sic. Haaix dauh maiv haih zoux nyungc zeiv? Mbuo zoux nyungc zeiv bun taux jiu-baang doic, zoux nyungc zeiv bun taux mbuo nyei fu'jueiv, zoux nyungc zeiv bun taux mbuo laangz zong mienh. Mbuo mouz dauh mienh haih zoux nyei nyungc zeiv nyei jauv naaic, haih longx deix fai mv longx deix mbuo haih zoux nyei. Dongh deix nyungc zeiv nyei jauv yaac jienv nyei, mienh muoz-doic, jienv nyei, za'gengh jienv nyei nyungc. Aeqv, mbuo yaac hungh hec zoux nyei. Dongh naaiv mbuo buatc Baulo ninh fiev fienx bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang, weic zuqc Fi^lipv^poi nyei jiu-baang maaih nyungc zeiv longx nyei deix, kungx waaic nyei jauv maaih haaix nyungc. Maaih deix gorngv sienx Yesu mv baac maaih i nyungc buoqc zaangc naaic, yiem naaic Fi^lipv^poi jiu-baang naaic, maaih deix mingh buoqc zaangc ninh mbuo nyei Fi^lipv^poi nyei deic-bung nyei wuov zienh, aeqv, yaac mingh ceng Tin-Hungh. Aeqv, yiem lamz nyei jauv yaac hnangv naaic nor. Maaih deix hnangv nor, Yesu mienh hnangv nor yiem yaac sienx jienv Yesu mv baac aengx mingh zoux diuh nyungc jauv dongh wuov Tin-Hungh buatc maiv horpc nyei jauv. Fi^lipv^poi nyei jiu-baang maaih camv nyungc haic. La'nyauv nyei sic, buoqc zaangc nyei jauv, caux gorx-youz, cien-ceqv nyei jauv maaih ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo ganh nyei gorx-youz doic, gunv zoux daaih mv horpc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mingh caux jienv zoux. Hnangv nor caux Baulo fiev fienx bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang gorngv taux gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv longx nyei, bun dieh dauh mienh dongh maiv gaengh zipv Tin-Hungh wuov deix haih buatc meih mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, gorngv taux naaiv, Mbuo se gorngv mbuo nyei mienh muoz-doic, gorngv mbuo muoz-doic fai mbuo cien-ceqv fai mbuo gorx-youz doic fai mbuo a'nziaauc doic daaih taux mbuo nyei biauv, mbuo maiv gunv mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac hiuv duqv gorngv leiz-baaix hnoi Yesu mienh aah, tov zuiz oc, mv zeiz bun COVID, mv baac gorngv waac camv tov. Dongh ninh maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh mv baac mbuo hiuv nyei, Yesu mienh oix zuqc ceng Tin-Hungh yiem leiz-baaix hnoi nyei. Se gorngv mbuo Yesu mienh, dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh deix yiem jienv mbuo nyei dorngx, aqv, mbuo caux ninh mbuo mingh nyungc hnangv haaix nor, mbuo nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor mi'aqv. Ninh mbuo zieqv duqv, zieqv duqv. Weic zuqc ninh mbuo haiz nyei gorngv Yesu mienh aah, leiz-baaix hnoi zuqc ceng Tin-Hungh, yaac mv buatc mingh oc. Hnangv nor naaiv jienv nyei, naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo jienv nyei, naaiv benx nyungc zeiv. Liuz, mbuo mangc gaax hnangv nor, mbuo mangc gaax Fi^lipv^poi oc, mbuo mangc gaax da'faam zaang wuov Fi^lipv^poi Sou, mangc gaax Baulo hnangv nor fiev fienx gorngv bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang. Mbuo mangc yiem da'faam zaang 17 yiemc. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie nyei gorx-youz weic zuqc jiu-baang, Baulo sienx Yesu nyei mienh. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc zeiv wuov deix mienh. O, Baulo ninh gorngv taux hnangv mbuo Fi^lipv^poi nyei jiu-baang naaic, meih mbuo zoux sic naaic, fungc hnangv naaic nor nyungc. Mbuo maiv maaih yietc dauh yiem naaiv gu'nyuoz Fi^lipv^poi naaiv zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc fai? Se gorngv mbuo maiv maaih yietc dauh zoux nyungc zeiv bun yie mbuo, bun mbuo zuotc, mbuo zuotc yie mbuo maaih dongh wuov caux yie mbuo juangc jienv Tin-Hungh gong zoux lauh nyei wuov deix mienh mbuo buatc nyei niaa, mbuo buatc yie mbuo zoux nyei sic mbuo maiv haih gan mbuo nyei doic, mv baac mbuo gan yie mbuo maaih dongh yie mbuo zoux nyei sic naaic. Baulo ninh maiv zeiz gorngv taux gorngv ninh Baulo benx dunh yunh nyei mienh. Mv baac Baulo gorngv dongh yie mbuo zoux longx wuov deix sic meih mbuo zuotc jienv zoux maah. Mbuo nyei doic maiv maaih dauh kuv nyungc zeiv, mv baac yie mbuo nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc duqv nyei. Mbuo buatc Baulo hnangv nor gorngv haiz seix deix bun Fi^lipv^poi nyei jiu-baang mienh muoz-doic. Mbuo buatc hnangv nor Baulo gorngv se weic tengx taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang haih benx kuv nyungc zeiv. Mv gunv ih zanc maaih nyungc zeiv gaengh benx, mv baac meih zuotc yie mbuo nyei nyungc, dieh hnoi mbuo benx nyungc zeiv longx nyei. Maaih mienh aengx zuotc meih mbuo gan jienv mingh hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Ih zanc yaac mbuo fih hnangv nyei mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc mangc gaax hnangv nor maaih haaix nyungc nyungc zeiv longx bun taux laanh tengx laanh nduov horpc zuqc zoux jienv mingh benx nyungc zeiv. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo nyei nyungc zeiv naaic longx nyei, bun yie zuotc. Yie yaac a'hneiv nyei, mbuo dauh zoux duqv nyungc zeiv longx naaic, yie yaac a'hneiv nyei zuotc. Yie mv zeiz gorngv yie perfect, maaih deix yie zuotc mbuo nyei nyungc zeiv, dongh mbuo zoux daaih yie buatc longx wuov nyungc yie gan jienv mingh. Maaih deix yie dongh yie zoux daaih nyei longx wuov nyungc mbuo yaac gunv zuotc duqv nyei, mv benx nyungc. Fai buatc diqc dauh jiu-baang nyungc zeiv longx wuov deix mbuo gunv zuotc duqv nyei. Yie loz zuotc. Yie ba'hnoi yie gorngv bun dauh mv bei muangx, yie gorngv mengh nor maaih norm nyungc zeiv longx nyei. Yie zuotc, yie zuotc nyei nyungc zeiv, longx nyei nyungc zeiv. Mv baac yie mv gorngv mbuox ninh yie zuotc haaix nyungc, bingx jienv deix oc. Liuz hnangv nor mbuo jiu-baang doic, mbuo ganh haih mangc taux mbuo ganh mienh muoz-doic nyei nyungc zeiv dongh wuov longx nyei wuov deix, suonc nyei, gorngv waac horpc jiex horpc nor nyei wuov deix nor mbuo zuotc duqv nyei mienh muoz-doic. Maaih deix dieh dauh mv maaih nyungc zeiv bun mbuo, mv baac mbuo zuqc zuotc, zuotc taux mbuo ganh gu'nyuoz jiu-baang doic nyei nyungc zeiv hnangv nor mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mangc Da'yietv Ti^mo^tai Sou oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou mangc gaax, mbuo mangc yiem da'feix zaang mangc gaax, yiem 12 yiemc. 12 yiemc mangc gaax hnangv nor gorngv, ninh gorngv, maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih daaux nzuonx. Oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun sienx nyei mienh, zuangx mienh zuotc, Meih gorngv nyei waac orv taux zoux nyei sic, meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, yaac zoux cing-nzengc mienh. Orv, ninh gorngv, Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai gorngv, meih hnangv haaix nor zoux, meih sienx Yesu mienh naaiv zuqc benx norm nyungc zeiv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz meih zuqc benx norm nyungc zeiv. Da'yietv, yiem naaiv ninh gorngv meih gorngv nyei waac, taux meih hnamv mienh nyei jauv, taux meih yiem lamz nyei sic, dongh mv deix naaiv meih oix zuqc zoux benx nyungc zeiv oc. Weic zuqc meih zoux Tin-Hungh nyei bou yiem naaiv gu'nyuoz mv gaengh maaih haaix dauh benx nyungc zeiv, meih ganh oix zuqc zoux. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yiem jiu-baang naaiv, mbuo jiu-baang doic maaih camv nyei, mbuo jiu-baang mv gunv ndongc haaix camv yaac baac, nyic faam baeqv fai mbu'ziex baeqv yaac baac, mbuo qiemx zuqc mienh zoux kuv nyungc zeiv longx deix bun mbuo zuotc. Naaiv jienv nyei mienh muoz-doic, hnangv nor Baulo cingx mbuox Ti^mo^tai, meih gorngv nyei waac, ninh gorngv, meih gorngv nyei waac zoux nyungc zeiv oc. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo aengx longx-longx nyei mangc mangc gaax. Ninh gorngv yiem naaiv 12 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun laaix, bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Mbuo hnangv nor mbuo mangc yie gorngv muonc deix norm dorngx, hnyangx-jeiv lunx mangc faix. Mbuo hiuv duqv mienh hnyangx-jeiv lunx nyei mienh zoux sic hnangv haaix nor, gorngv waac hnangv haaix nor, yiem lamz hnangv haaix nor, naaiv deix laaix hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, nziex mienh haih mangc faix mbuo nyungc. Baulo jaa-ndaangc njaaux, Baulo maiv zeiz nzorng Ti^mo^tai. Baulo maiv zeiz gorngv doqc Ti^mo^tai, mv baac Baulo jaa-ndaangc mbuox Ti^mo^tai hnangv nor nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo, mienh haih mbuox mbuo nor, mbuo gorngv, O, naaic ninh gorngv mbuo naaic, o, ninh gorngv doqc mbuo, mbuo mbuox mv duqv, mv zeiz, mienh muoz-doic. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai, Baulo yietc liuz mbuox, gorngv Ti^mo^tai benx ninh nyei dorn. Mbuo mbuox haaix dauh mienh naaic, mbuo hnamv ninh nor, mbuo cingx daaih mbuox ninh. Se gorngv mbuo mv hnamv ninh nor, mbuo mv mbuox ninh. Mv baac Ziouv Yesu hnamv mbuo, Ziouv Yesu se mbuox mbuo. Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, Ziouv Yesu se mbuox mbuo, mbuo buatc hnangv nor. Liuz ninh gorngv mbuo mv duqv weic mbuo zoux hnyangx-jeiv lunx nyei mienh mangc faix mbuo zoux nyei jauv. Hnangv nor ninh gorngv, mv duqv mangc faix mbuo, weic laaix mbuo hnyangx-jeiv lunx oc. Ninh gorngv mangc faix, ninh gorngv daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun sienx nyei zuangx mienh zuotc. Meih gorngv nyei waac, o, ok, mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, o, fih hnangv nyei gorngv nyei waac caux zoux nyei sic zuqc doix-dongh. Liuz ninh gorngv, meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, dongh deix jauv. Meih hnamv mienh caux sienx Yesu deix jauv. Mbuo hnyangx-jeiv lunx nor, mbuo ndongc haaix ganh nyungc nyei dien tov zuiz oc. Mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv mbuo benx hnyangx-jeiv lunx nyei mienh, mv baac Ging-Sou oix hnangv nor mbuox taux mbuo, oix hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc faix fim nyei nyungc gorngv waac nyei jauv, yiem lamz nyei jauv, gorngv taux guai nyei jauv nor, mbuo mienh lunx mienh guai jiex. Gorngv taux cell phone naaic, maaih deix mienh gox mienh koi daaih liemh mv haih longc, liemh bungx zungv maiv daic mbuox mbuo. Ndau gu'nguaaz-fun nanv jienv nyorx ndongh, mv baac mbuo haih mbuox gorngv, Ong aac, naaiv hnangv nor bungx oc, daic aqv nor. Hnangv nor mbuo mienh lunx mienh guai nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo haih bungx lorz deix oc, diuh nyungc gorngv waac fai hnamv mienh fai hnangv Baulo njaaux nor, mbuo buatc Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, oix jaa-ndaangc mbuo, mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor yiem. Mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc wuov Ko^lin^to Sou mangc gaax, hnangv nor Baulo mbuo jangx duqv mv yiemc Ging-Sou longx nyei. Yiem 11 zaang mbuo jangx duqv Baulo gorngv taux mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yie zuotc Yesu nyei nyungc, aeqv, mbuo zuotc nyei nyungc duqv nyei, mienh muoz-doic hnangv nor. Mbuo maiv zeiz zuotc baamh gen nyei jauv, mienh zoux waaic nyei jauv, mv baac dongh zuotc Yesu wuov deix aac, meih mbuo zuotc duqv nyei nyungc. Hnangv nor mbuo buatc aac, Baulo maiv zeiz perfect, Baulo maiv zeiz zunh yunh nyei mienh, Baulo yaac zuiz-mienh fih hnangv nyei, mv baac Baulo weic haaix diuc gorngv mbuo zuotc nyei nyungc mbuo zuotc. Baulo ninh gorngv taux gorngv, weic yie zuotc Yesu wuov nyungc norm nyungc aac, hnangv meih mbuo dongh deix mbuo zuotc duqv nyei, zuotc yie duqv nyei. Maiv zeiz gorngv zuotc yie dongh zinh ndaangc yie mingh zoux doqc mienh nyei, hemx mienh, zoux ziex nyungc waaic bun mienh deix, mbuo zuotc deix maiv zeiz hnangv nor, mv baac dongh yie zuotc Yesu deix, mbuo zuotc deix longx nyei. Ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie zuotc Yesu Giduc nyei nyungc nor. Naaiv hnangv nor Baulo ninh gorngv taux mv deix jauv aac, jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo mouz dauh mienh maaih deix ziangh hoc nyei nyungc zeiv naaic, mingh taux baamh gen nyei jauv mv benx oc, mbuo mv zuqc zuotc. Mv baac dongh wuov yie, dongh yie sienx taux Tin-Hungh wuov longx nyei wuov nyungc mbuo zuotc duqv nyei. Ziouv Yesu oix mbuo laanh zuotc laanh nyei nyungc zoux, cingx daaih mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv Yesu. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc jienv nyei hnangv nor maaih ziex nyungc oc, oix zuqc laanh zuotc laanh nyei nyungc. Liuz nor mbuo aengx mangc Da'yietv Bide Sou oc, mangc hnangv naaiv yiemc mangc gaax. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux yiemc Ging-Sou nyei, mbuo buatc Da'yietv Bide Sou, mbuo buatc da'nyeic zaang 21 yiemc ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo Baulo, Bide ninh fiev fienx bun taux Yiutai Mienh dongh biaux nzaanx wuov deix Yiutai Mienh hiuv duqv taux hnangv nor ninh gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh hnangv nor. Ziouv Yesu zaux-mbiec ninh gorngv taux mbuo mienh waac hnangv nor. Mbuo mienh waac gorngv taux zaux-mbiec benx nyungc zeiv oc. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu caaiv haaix mbuo caaiv haaix, caaiv wuov, maiv zeiz hnangv nor. Gorngv taux zaux-mbiec se zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, yangh Ziouv Yesu nyei jauv naaic hnangv nor. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, Yesu nyei zaux-mbiec maaih ziangh hoc oc, aqc bun mbuo caaiv nyei oc, aqc bun mbuo yangh nyei, aqc bun mbuo zoux nyei. Mv baac ninh gorngv mbuo bangc taux Ziouv Yesu se hoqc yangh mangc gaax duqv mbu'ziex mbiec. Ninh gorngv weic Ging-Sou hlaang zuqc ninh gorngv, dongh mbuo baamh mienh oix zoux nyei jauv oc. Weic zuqc maaih deix mbuo baamh mienh oix zoux nyei jauv Ging-Sou hlaang jienv bun mbuo maiv zoux. Mv baac mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mienh muoz-doic jienv nyei dongh deix Ging-Sou oc, bun mbuo mienh muoz-doic se gorngv mbuo haaix dauh maaih jangx, jangx duqv nyei, jangx jienv longc yiem mbuo nyei maengc taux nyungc zeiv dongh haaix norm ziangh hoc dongh mbuo haih caaiv dorngc Yesu nyei dauh caaiv wuov norm ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc mbuo haih caaiv pien wuov norm ziangh hoc mbuo jangx taux. Dongh naaiv Bide gorngv taux mbuo zuotc Yesu nyei zaux-mbiec yangh, mangc gaax yangh duqv mbu'ziex mbiec oc. Yie mbuo i hmuangv se benx mingh jiex Saulo nyei mienh. Yie mbuo nyei cell phone haaix zanc gan jienv sin mingh. Mingh liuz yietv nzuonx nyei ziangh hoc yie mbuo mangc gaax ih hnoi yie mbuo yangh duqv mbu'ziex mbiec jauv. Yie mbuo mangc, hnoi mangc. Mv baac mbuo mangc mv deix se maiv jienv oc. Mbuo mangc gaax mbuo gan Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec duqv mbu'ziex mbiec. Hnangv nor tov Yesu dorh jauv mbuo yaac tov Yesu ken mbuo dongh mbuo caaiv dorngc yangh dorngc deix Ziouv Yesu ganh dorh mbuo yangh, mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux. O yie mbuo cien oc, lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec yaac bun yie mbuo sienx meih Ziouv nyei mienh haih gan duqv zuqc, yangh duqv zuqc, dongh yie mbuo bouc caaiv dorngc deix meih Ziouv Yesu ganh guangc yie mbuo nyei zuiz. Mv baac dongh yie mbuo haih gan duqv zuqc deix, tov meih Ziouv Yesu bun Singx Lingh dorh jauv yie mbuo haih yangh duqv horpc meih Ziouv nyei leiz, bun yie mbuo haih gunv duqv ganh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maaih ziex norm dorngx yie maiv haih gunv duqv yie ganh aac. Yangh dorngc dongh meih Ziouv Yesu maiv oix nyei jauv, mv baac tov meih Ziouv Yesu guangc yie mbuo nyei zuiz oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh fungx deix daux gaux nyei waac an Ziouv Yesu Giduc nza'hmien dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic maaih buo joux nzutv nor waac. Ninh gorngv, oix zuqc gunv jienv ganh nyei hnyouv wuov diuc jauv. Mbuo nyei hnyouv maaih camv diuc jauv, mv baac mbuo zuqc gunv jienv. Ninh gorngv, laanh zoux nyungc zeiv bun laanh zuotc. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, mbuox yietc zungv zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Baulo gorngv nyei, mv baac ninh gorngv heuc mbuo yietc zungv zuotc Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dieh hnoi hitv mbuo zuotc buangh mienh muoz-doic. Liuz, se hnangv nor hnangv, dieh hnoi hitv mangc gaax mbuo buangh haaix nyungc yangh taux mbu'ziex mbiec.